Aziya en ekkán hóbor, beca beci kúcir hóbor. Onora please video wa bec bec share goriba. Fottí ek báiye zani fare fán, no zane de báiyain de zani fare fán, onorar hók, onora please video wa cúru óite loi ahíri foijjonto saiyóre onora meherbani gori video wa bec bec share goriba. Tóile aziya añára fúni sai ki hóbor gán. Aziya añára báiyain beca beci sintar mazé, beca beci fikir loi, sinta loi, ocánti loi, sairó mikkáttú eilla tension or mazé berai dóijjil. Dóijjil ki no dóijjil báiyain, onora comment box ot zanai diyaiba. Hás gori añí ze zagat así báiyain, onora tokriban maincé sino, tokriban maincé zano añí hon zagat así de. Onorattú sinta goribar zoruri nái, dorhar nái. Yar agó hoilam, ehóno hoir. Hon hotá hoilé, onora ze báiyain adámuli nuksan gorór, dhore bóre honókkan onorattú dhora no foribó. Onora please adámuli nuksan no goríyo, sásaman besiyóre. Kiyólla en hoilé, añí zani de étolla onoráre e hóbor gán zanaidde, honókkan endilla bura hóbor nái, ocánti ówa foré de endilla honó hotá nái. Lekin ekkán hotá yián asé, añára zodi nizoré nize kontrol gorí, añára zodi cúndor gorí mili zuli zodi táki dóito gile, añárar ziyán niki komzuri asé, ziyán niki añárar bútore komzuri honnán hoilé, ziyán ek báiyor loi ek bái hoijja fozzat, yián zodi añára no gorí yián hoó dóito gile, añára areggúa báiyaindóre hóraf hoibolla mouka yián zodi no dir yián hoó dóile, añárattú total sinta goríbar honó ki nái, zoruri nái. Añí zeddúr zanní, añí zeddúr fúnni, e hotálla onoráre hoóidde, onora please, onora cúndor goríyoré ze ziyót asó, ze zagat asó, e zagar mazé cúndor gorí táko, duré dare hamot no zaiba, duré dare ekká de ekká gúmibolla, beraibálla no zaiba. Ze ze zagat asó, e zagar mazé cúndor gorí olfo din cúndor goríyoré táko, zene niki maincé botasót loi no fare, zene arekzone hóraf hoi no fare. E sistem eilla gorí zodi onora táikko dóile, añára zodi táki dóito gile, honódin añárattún dhora no foribó. Ar ziín niki báiyainde mon tulí félaiyó, onora mon foidhot buwá goró, onora sásamana adámuliyór no besiyó. Besi félaiyóre last time or mazé onora dukkót fori zaiba goi. E hotálla añár adoror báiyain, hás gorí añí ze zagat así, e zagar báiyaindóre hoó zadde, onora sásaman no besiyó, honókkan dhoraibór kiccú nái. E hotálla ó báiyain, ze ziyót asó, yían mazé cúndor gorí táko, hoijja fazza no goríyoré, uikká uikká no zaiyóre, zene niki añárar bodnamman dháke faze uikká uikká no zafán gorí zodi añára soli fari dóito gile, incáallah añárattú honókkan dhoraibór zoruri nái. Agor endilla zodi honókkan zodi betailla hóbor fúnni dóito gile, onoráre incáallah añí hóbor hoiyúm, yar fore onorá goríyo. Kiyólla báiyain, bekkún masum cóñço cóñço fuain asé, fuaindór hókkun borbad no goríyo. Adámuli jiníccín besiyóre, abar zaiyóre, fore zaiyóre kinto gile dhobolor dhobol ói zaiboi. E hotálla onora mal saman no besiyó, ze ziyót asó yían mazé bála táko, cúndor gorí táko, hoijja fazza no goríyoré, zodi cúndor gorí táikko hoó dóito gile, incáallahu taala honókkan kiccú no óibo de yían guarantee. Zodi hoijja fazza diyóre zodi ikká de ikká zodi zai, complain zodi beci ói dóile, óde óde uba solibo. E hotálla añár adoror báiyain, onorá aññí ki hoitó saidde yián buzí faijjó de óit fare, agor no buzó de óile onorá comment box or mazé zanai di faribá, ar noóile añár contact number asé, onorá call gorí faribá. Onoráttu doraibór honókkan ki nái, sintar honókkan zoruri nái. E hotálla añár adoror báiyain, onorá video bec bec share goró, fottí ek báiye no zane de báiyaindóre zanai donnán onorár hók no bone niki? Agor boinné de óile onorá please video bec bec share goró, ar fottí ek báiyoré e news san foóñsai do, honókkan doraibór ki nái, zoruri nái. Acá gorí añár báiyain buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhammad Mujib, zibá niki Facebook page asé, zará follow no goró, please onorá page uáre follow gorí rakíba. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.